Hello, sopite ho, tuni kho hi tarik 23, alha 2, kum 2026 nikhon, Sangaikot Subdivision sunga ja umtah le ngol umtah nute ho mass protest ahin bol diu ahin, hichun vutvai khu kitung leuva, leiset hot chim leuva, nasatah a hung kigong u ahin. Nang nang kha mi adim tan hung nailou tampi um in. Hijeh chun galmite umchan deisah lou vetsahna jal a tuni kho hi mass protest hung kibol ding ahin. Apan apan a chaina chan gei potna nanei tah le thanom tah a ve dingin kitem kit uve. Tunia i thum bou bou i sei diu hi. Asei hah ho sei da taute na. Respect kati ding le buffer zone iti diu na. Respect kati le buffer zone. Kan sei de, nan sei diu hi. Respect! Ahilou le, gunlei iti diu, gunlei iti diu ta. Henge, deidan kibang lou ijin kan sei kit thei tai. Phaten na ngai uvin. Sugnu lei kati lou ding. Gunlei kan ti ding na. Gunlei kati ding le kisem thei lou ding iti ding u. Aban le buffer zone sunga kati le koima cheng thei lou ding. Na. Chuteng le respect kati le buffer zone iti ding u. Aban le no political solution kati le no resettlement. Hicheng chu sap diu ahi. Enge, enge. Aban ban a kan sei ding na. Ni vei vei abon cha kei khat vei sam u te na. Amasapen a gunlei kan ti ding, aban le respect buffer zone na. Aban a buffer zone sunga kan ti chu. Anina chu buffer zone sunga kan ti ding, koima cheng thei lou ding nati diu. Aban a chu respect buffer zone. Alina chu no political solution, no resettlement na. Tun sam taute, ni vei vei kan sap ding ahi. Hello, hello. Hung kigong vo. No, hai je nin hin je vo. Gunlei. Gunlei. Buffer zone sunga. Buffer zone sunga. Respect. Respect. No political solution. No resettlement. No political solution. No resettlement. Tuni Sangaikot Block, Pakai Nungbi a peaceful protest rally kibol hi, ding dia. Mun ilhun phat le khulanga chomkhat ikikhop khom kit diu ahin. Hichu, nute ho jouse hin, hung ho jouse hin hethem diu hintin. Tua hi lamjuina chu in nei pen diu hitan. Tua hi, peaceful rally chu che diu hin, tunia i chena u ajeh pen tah hi. Gamsung uva Meitei kiti lut thei lou ding ahi. Ka gamsung u Meitei in ahin kan thei lou ding ahi ti hi ka dei u ahi. Tengle, keiho phalna louva ka gamsung uva Manipur government in na kiti atoh thei lou ding ahi ti hi. Gamsung mipi in ka dei u, haosan ka dei u. Hiche chu ahi. Hiche chu ahi thei louva ahile, ipi ham central government keiho dinga eigonpeh u. Hiche chu umlou laisea chu ka gamsung uva Meitei jong lut thei lou ding. Keiho hetpina louva, buffer line jong koiman across thei lou ding ahi. Tengle, ka gamsung u tongkha thei, thilpha development jong ka dei lou chu, government jong bol teitei ahile, hiche chu kakitopi dungjuiya mipi in, hiche hi kabol thei sun uva, katin diu ahi ti chu, tunia kahin seidoh nom ahi. Haosa lhun lai lai ho kamun. Lungmon um lheh jengin. Tangsung gamsunga kineppi um tahtah. Mai jong len tahtah haosa lhun lai. Jam tahtah hung kimun. Kipa um lheh jenge. Nangho jal a hi nampi kilungkhatna kol ding soh tei ding ahi ti. Kinepna hin. Ahiloule, agari sunga ho. Ana khongai vo, ana khongai vo. No political solution! No political solution! No political solution! Respect! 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 Gunlei! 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 Respect! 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 No political solution! No political solution! No political solution! Respect! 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 Panla cheu hitin, amun in hun kaseuvin, kale sap diu, kale kichol jui diu. Ahivanga, dindan umlou hila nom nom a iche diu ahi. Respect! Respect! Gunlei! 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 Buffer zone sunga! Buffer zone sunga! Buffer zone sunga! Respect! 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 No political solution! Ngai diu ham? Respect! Respect! Gunlei! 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 Respect! Respect! Buffer zone sunga! Buffer zone sunga! Buffer zone sunga! Gunlei! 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 Buffer zone sunga! Buffer zone sunga! Gunlei! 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 Buffer zone sunga! Buffer zone sunga! Respect! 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 Gunlei! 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 Respect! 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 Buffer zone, buffer zone sunga! Buffer zone sunga! Respect! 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 Buffer zone sunga! Buffer zone sunga! Respect! Gunlei! Gunlei! Buffer zone sunga! Buffer zone sunga! Buffer zone sunga! Respect! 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 Buffer zone! No resettlement! No resettlement! Shri Seiboi Guite, Vice Chairman, SSDDC. Keynote Address, Shri Solun Touthang, Chairman, SSDDC. Houlimna pa hung hi ding ahin, hichea amasapen a houlim ding chu DC Salem Hunpi. Anina Chairman, SSDCA, Chief Association hung intin, chule athumna President KWU, Kuki Women Union hung hi ding. Alina a President, Kuki Student Organization. Kipa thusei ding, Pu Jamchinlien Lhungdim, Secretary, SSDDC. Kikhenna tao ding hi, Houbung Chairman, MO Zone. Hiche chu tunia kimanchah diu. Hung sao lou ding ahin, hijeh chun nu le pa te ho, tlomngai tah a achai chai pan diu chu, lamkai ho la kona tin hung hi hen lang. Tuni phat te ho jouse Pathen henga lha mo dingin, Ibang ja kapha le kitup kei cha damsel a kikhensah diu ngaicha, thangvah puma kasopi cheng jouse thakhel in, nasohpa mol tah jong, atchungnung eihuhhingpu Jesu Christa min in kahung tauve. Amen. Kipa umin, phat jouse lhanlhona eineipi uva, Pastor Solen chunga kipa thu kahin phongin. Tun phat te ho pan u chal u hitin, lemna thusei ding, Pu Seiboi Guite, Chairman SSDDC. Aman, tuni kikhopkhomna uva lemna thu hin seipeh diu ahin, Mipi ho henga temna kahin nei nom chu, gamsunga thil kigong ho, government in akot ho, idoudal nauva ikiphin nau chu, kijotna chu ahin, tua ikikhop khom nau hi, lamkai le mipi kikah a, kiguijot nau, ikivaipohna te ho, lamkai ho thu ahin sei a kona hi, itobang toh kou nom a, itobang malama hi panlah ding dan um am ti, lamkai le mipi hi phatseh a kihoumat jing theilou ahi jeh a chu, hiche phat hi iman u ahi ti chu ina gel cheh u hitin, ahung kiseidoh, lamkai ho kona houlimna ho hi, gamsung, adehset a Sangaikot Subdivision Buffer Zone in ajot pa, hilai gam sese, Sangaikot gamkai jouse dinga hi, ipi hung kiseidoh am, khonung tengle itobang panlah ding hung um ding ham, ichan igei tah uvem ti ho hi, phatah a ngai dingin, mipi ho kahin temin, tun lemna thusei dingin, Pu Seipoi Guite, ama phat napeu hite. Hello. Sound kibang na chi thim. Tuni khom jouse kan lem ve na bol uvin. Thu sao sei pong kating. Mr. Noya lam lo jo teu chun thu kitam sei dan tin. Tuna hung kalsong ho jouse hi gam le nam ngailu nahi uve ti hi photchen na in na chung cheh uva kipa thu kan sei. Chuban le Phat me in, hing man louvin, gal in mo nei uvin, eimite hi, kiginna mong mong neilou te hi ji uvin. Indo uvin, solution um nailou uvin, tu hin resettlement ding thu hung um in. Leibol sem ding. Langa, Meitei ho hung let che lut sah ding ti hung um ta nai le. Tunia hi, eihon ibol thei pen u chu, hiche kanom pouve tia tuna kholhang sapna pau chu, hiche chu vannoi hena hung kithang ding ahi. Hijeh chun tunia hung ho jouse hi, gam le nam chu kile idamna diu, ibitna diu, gelkhohna jal a hung hi jeh u chun, kalemna sangpen kahin sei tolhon in, hichan hin ngang kate. Kipa umin, lemna thusei Pu Seipoi Guite, ama chunga kipa thu iphong uvin, tuin keynote address dingin Pu Solun Touthang, Chairman, SSTDC, ama phat ipe tauvinte. Avelin, ka nam mipite, hung kikhom ho jouse, ka ngailutna, chule ka jana, na chung cheh uva salam kahin bol in ahi. I kin thupi pen u, i lungkim louna, chule i lunglop louna hetsahna chu in nei chai tauvin, tua hi, chulai muna, phat chomkhat in kikhop khom sung uva, ka malanga hung tou mipi ho hi in, chule dais ti tautin, hilang dokhang sunga tou ho, adeh in, ja um tah, eiho DC Salem Camp ahi in, ADC pu, chule aloi atohkhompi ho ahiuvin, aban le, eiho subdivision a Chief Association Chairman pu, chule adang dang, lamkai ho ahiuvin, haosa, hung kalsong ho ahiuvin, aban le, hou lamkai ho ahiuvin. Avelin nabonchauvin, nachung cheh uva kipa thu kahin phong kit in ahi. Tuni hin, point keiman, nam mipite ho adeh a eiho, Sangaikot Subdivision sunga cheng ho hi, namgal inei uvin, namgal idou uvin hijongle eiho dinga hi, hilai Makhao area hi, eiho buffer zone na. I khohsah pen u chule focus ibolna u chu Makhao area hi in, namgal chu ikihop na hiuvin. Eiho Sangaikot Subdivision sunga cheng dinga chu hiche lai Makhao area hi eiho ahi ti hi tunin jong avelin mipin iphotchen kit jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin phong kit in ahi. Point a kahung masangin kanam mite ho henga, thil themkhat kaseidoh nomin. Kaseidoh nom, chule appeal kabol nom pen hi adang ahipoi. Amasapen in ka point a kahung masangin, kihetthem to ding hi kangaicha lheh jengin ahi. Chule khat le khat kidemto, ahilou le khat le khat kiseisetto, themmo kichanto hi, hiche hi tunin kamu dan in, i nam sung uva, i movement u, i kalson nauva, i lhahsam nau khat in alengdoh kata, na. Hichun MLA ho jong oimo tapoute, SoO group ho jong, non-SoO group ho jong, chule Inpi ho, CSO ho, chule mipi ho, kioimo to nahi bol tapoute. Ajeh chu ama ama institution ti taute, ahina chea chu hahsatna toh che. Nachanga, na insunga boina natoh banga chomhon jong, ama ama institution ti organization chunga chu difficulties ho na, hahsatna ho atoh teng le, lunggel kibah lou hung potdoh ji. Hia hi, kioimo tona, kidem tona nei ho hi, tuni hiche hi, i paimang uva, kei ka John F. Kennedy chu mi melhoi pen jong hi maithei nalai intin, amavang aum tapon, chule amaho insung hi politics a alolham lheh uvin, alolsam lheh uvin hijongle, athuchang khat aseidoh, ama proverb, anam mite dinga alet sunga chu akoi khat aumin, hiche chu tunin kaseidoh kit nom in ahi. Nahetsau hijongle, akikhom jousen, remind, ikigeldoh kit diuva kahin seidoh nom chu. Aman, President hi sunga chu, thuchang themkhat asei um ahi. My fellow countrymen, kagam mipite ho, government in kei hi ipi ibolpeh thei diam tin dong hih uvin ti. Kei jong, government a dinga ipi kabol thei em tin jong, hung sei uvin ati ahi. Na, kikhel hi chu sei chu. Government in kei hi ipi ibolpeh thei diam tin lang nei dong hih uvin. Nangho jong chu government a dinga ipi kabolpeh thei diam tin jong sei uvin ati. Hia chu tuna hi it's a right time. Hia chu oimona MLA ho jong, CSO jong, non-SoO jong, SoO group ho ipi talou diu, haosa jong, chule any CSO jong, mipi jong. Tua hi ichang cheh uva ibol thei diu chu. Hiche proverb ijah bang uva chu ken jong tua hi kanam a dinga chu ipi contribution kanei dem ti jong hi ikigel lhah diuvin avelin kahin temin ahi. Tuni ikikhop lhonau, chule peace rally ibolnau, ajeh chu phabep khat aumin, tuni hin kanam mipite ho, adeh in nute ho ti taute, tunia panla ho hi atamjo nute ho hi in, hia chu nute ho koma, tunia hi avela isei lou nom chu, nangho thalheng in, Defence Committee akiumin, chule Chief Association aumin, nam sepai aumin, nangho thalheng a hi, mipi thalheng a hi, na chu kahin bol jing ahi. Chulai buffer zone hi, Sirwa pat a, tautin. Zalen pat a hi, Thulang jen hi, eiho vetkol noi a um ahin, hiche buffer zone sunga hin, akivetkolna sunga hin, nam lamkai ho le, Defence Committee ho, chule Chief Association ho, pan chom kit ahin, aphat aphat in, amaho hin, lungthim doha ti chu, lunggel chom chom in anei ji. Akah kong le buffer zone koma chun IVR ti chu Inter Village Road na, IVR kasem nom e, ahilouleh buffer zone eiho toh igamgi u kinei chun, phainei chengkong kasem nom e ti ho. Achengkong sem ho chu anem dim khup khup na. Chengkong dim khup kisat jong chu kihe kha lou hi. Chule buffer zone mun panga mi jong chen lou lampi asem khup ho. Chule chulai lah dunga retaining wall kiti chu, amin chu lei achim lou dinga hi retaining wall hiche hi thu chu hi ani rei nai ta. CM Biren Thanga chu 2004 a chu, an seiva press release kibol, chule protest kibol. Tia, ama, police station, thang sung khat a chu, screw nei se, ni man se. Chong chu, a kihoupi in, lekha a kiso in, chong le tang le jong hi, a ki an le la hi, hung lut kigo ji. Ka cha a phat, a phat na hi, lamkai ho jong, a kiseina, a kibolna hi jong le. Hiche ho chu lamkai ho. A phat hung chu ya na si na na. Ina to na hi, tunia hi. The power of democracy. We are demonstrating what is the power of democracy. Democracy kiti mipi thaneina chu. Ipi ham ti chu. Ka nam mipite ho koma kan sei nom chu. Tuhin i la na hi le development ti tau ti i nam sung hi. Ups and down na. A kal a khen ji in, a kal a kal tou ji in. Tu le tua hi ups and down ti tau te. A kal le i kum sung ji in, a kal le i kal tou ji in. I nam sung dinmun hi. Hiche toh kimat na ka sei nom chu adang e tu in. 100 lah a chu, out of 100, 100 Sa na pu ji lou vai le, ti ha, na kitong thei ji lou hi, tia chu mipi dinga kingai hi chun, mipi dinga chu, a het tin thu sei kingai hi. Hichu la Kipah e, kipah e. Kipa ume. Sangaikhong Subdivision Defence Committee Chairman, Pu Solung Touthang, mipi ho hello in kau ba jong le ama hi, Beria ko ho sapu hin, hichu het ta di ba, het sa mo ke hian na. Tuhin houlimna pachat tau hite. Hiche masanga chun, thil khat het lou a, an jo pu ding kahi, ka um in, mipi ho, koi tabang dalap, sikhal, ne, kuan ne, in kha ba le. I kikhopna mun u hi, houin sung ahi ti hi, ana gel tau hite, atui ima, tha lou ding ti hi, alou thei lou a, hesa lou kiphong hi hen la, i kikhopna mun u hi, houin sung ahi ti chu, ana gel tau le, ti chu, ana kahin ti hen la. Tuhin houlimna pachat tau hite. Tua houlimna pa iman pi uvin, Sangaikhong Subdivision Chief Association Chairman Pu Khamang kha na kila pu ta tu pa pa pi tau hite. Het ding khat nom in, tuhin houlim dingin, Salem Camp DC Pu, houlimna phat nei ding ahin, hiche ama phat pe tau hite. Phat pha, phat mantam, chule program bol hung ta, amun chan eipui lhon u, kau pen, loupina chan hung lang. Phat masa, phat masa, ja um, ho ken hung lai, ading in, Sangaikhong Subdivision Association a Chairman Pu ahi, chule akai jat, ahaosa chan khompi le akai chan khompi ho ahi, chule KSO langa President Pu ahi, chule Defence Committee, chule tuni nikho a nasatah a pan hin la, nasatah a organize in bol tu, KWO ho chunga kipa thu kahin phong in, avel in mi hi a kikhom tu ka tahsan pon, ka lungthim ana thong ham mama jeng in, i doi ba diu ham, phat diu hinam, kilom diu hinam, press masanga thuseina kham, lamkai ho thuseina kham hi ding nam, mipi hi ding nam, ti hi kan kipat lam mama hi. Avel, avel in, lamkai ho ka phone in, avel, avel in, ka dong in amahon eichimchah ding ka tahsan in, ahin, ka som lou na le, ka ginchat lou thu to ka to ding, tiam, ka kinepna hi, tulai hi, atamjo, kum nga nga ko ka ti khang pha ei lai ahi jeh chun. Ajo pan le ko ko thei lou ko ka lou ti a, atam loi ti pha tu ti ka tam na ya la chun. Ave, ave la ti. Lamkai ho ko an ki le tu hi, hoi chu tong le, ni ni ko a, ti a, minu le, nga ko ma, mi ja ne. Nama dinga, pa nang tak ta. Nan kigo ba ni sa ya kan nang lo hi. Avel, avel in, Salem Veng, min na chunga kipa thu kan phun kit hi hen lang. Tuni ni kum ken, tampi sei pum tin, i program lo hin jin, program lo hin dinga kan le nu se, chunga kipa thu ka phun khel, adang sei be ding ka he pon. Ahi ni jing a la chun, thu le la tampi hi, Hei si ni um ding mong ahi, ahijongle. Tehse a hi jouse hi, aval jouse hi, soman tak ahipoi ti tabang khat a, ahi jouse hi ahipoi ti, lungthim a nang gel diu, khat a isei nom le tin. Chule, Tuni nikho a, ajou a, ka nga ja u ka, Defense Chairman pau, Pu Surun in, Defense Committee Volunteer kiti, mun dang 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 a, abei lamkai, tua a um hi, eiho Sangai Hills Subdivision sung ko hi tave, ati pen pa hi, amaho bol thei vang le, amaho hat vang jeng hi ponte, tuni nikho a hiche, Nam ngailutna a hung kalsong ho, nikho a sung na louva, gam hu ding ho, aneh ding achah diu, na peh thei jal uva hi, tuni nikho jan geiya, volunteer ho, ahin Defense Committee hi, ding le le thei hi ti hi, kan sei doh nom e, Jesu mama na jong, na tao te ti, Ahung kah a, gam le nam ngailutna jal tiu tin, hiche dinga chu pan la jom ding tiu hi kideisah nau, chule angaicha poimo khat kahin phongdoh nom ding ahi tin. Chule, Salem camp jong, phat masa kipat til in, gal hung kiti akitahsan pon, alim lim in, Gin khat chu katho, kana bol uve. Ahin gal tahtah hung phat chun, mipi kinepna thei ding dan behseh kana hin kapu. Mipi jousen, ngailut le gelkhoh behseh na jal chun, na nou nou in nei hou ding. Keiho jong kala ding tu. Ahi jong chu, hou ding a lom ahi. Seiset dinga lom ahi. Kaja hi, aja dinga lom kahi, ti ahi. Keiho na kipah tah a, kagia u ahi, ti jong hi. Lou khat le, kana sam val behseh tan. Kana phun val behseh tan ti, kigel kha nang va jong le, na kigel, na phun val pouvin, nei seiset val pouvin, nei hong tho behseh jeh uva chu, ichan geiya, ipi ham, nei na sam mo jong hin tin, ahijongle, kideisah lou chunga, ajong kiphun ngai pon, ajong kisei ngai pon, hijeh chun nei deisah behseh nau dinmun a, kana tin jou lou nau mun, anam jeh a chu, Iti, ana sosang khan hi le ti jong chu, tuni ko pa na, ngaidam sung ka lom a, sei kit kisa na ba jong le sei kit na le ti chu, kan sei kit ni chu. Ani chan a, Pathen lungset na jal in, Jesu an Pathen la, ati ta kha. Chun, Pathen a kha la, alam khel in, akitha Pathen a kha lam kit na ti ta kha chun, Salem camp lang chu, no jouse kithopi na jal in, athah in kahung lam kit uve, tuvang hin, Bible in, insung a jong Pakai panna thon hi, asei, ahin nge, chuvang chu tun vang, Thu le la hung poi kit na, meithal hung gin kit na ahile. Masanga in sei sei ho chun. Tun vang Pathen tai ti vang ti le. Vai. Tia, ti lam ve in. Hi a le cho ko le ti chu, number le si ko le, tu ma a kilom tai ti chu, mipi lungmon na diuva, kan sei lou pen um inte. Achungchan a, ti a, ajo a ka lom pa in, achaina ti chu, vei le vei na achaina ti. Hiche tabang chu ni han te, ken achungchan a, kan sei te. Chule mipi, Nam hi pung atan. Masang lai in lamkai, aching aching, khonung ding mu, khonung ding he. Masang ding mu, nam hi ana pung atan. Tua hi, amaho kithopi ding a, nunao chapang chan gei to. Nam dinmun hi thu nam ta. Hiche toh kilhon chun. Pu kah la in Manipur government in popular government ti hi ahin, government khat chu ahin form. Ahile chu ahin, a KNO hin, tuchan geiya mipi toh i dinkhom uva, hiche popular government in tuni chan geiya Kisupport lou hi kilou hi. Mipi het dingin kala lou hi ne. Hiche a chun popular government chu i support lou uva, i survive lou ding hon. Kha. Ani na chu popular government chu i support lou uva, i gamdal pen pau chu nai lou hon ti hi. Lamkai an nei u, aching athem a hi nei u. Lung an gel. Tuchan geiya chun. Kila, kila. Miching mite, nam ngailu, organization ngailu, iti diu, nampi ngailu. Lunggel le, akigel hana khat chu hi. Iang ti khat na, Popular government chu i support uva, i gamdal te pa chu muva na ding ahi a, i support uva jong le. Hiche a hi mipi hi, WhatsApp a dunga, lupna, to mun noi lo malai ni, lupna i lup uva, i khup uva i lup uva, message a jat jat a thu lai hiche to a i hi ho hi. Lungset tah a, i jih talou ding u, thu i hetchet ho, bou i sei ding u, chule miching mithem ho, asei ho, bou i ngai ding u, eiho lunggel ho, VV a dinga jan khat jong, ding ti puma man lou, ahivang nam ngailu a, WhatsApp a nam ngailu ti hi, ahi. Mun dang dang a, mun dang dang a, bol in bol dang le a, NGO sa, WhatsApp le a, WhatsApp mei mei, Facebook mei mei, Instagram mei mei a, nam ngai kiti vang hi bol pou te, bol nung bol ta pou te ti hi, gam mipi kati lou hi te, jan khat jong, Sangaikot Sub-Division WhatsApp kasim le. Kilom lou tah tah in haosa upa kihou, kilom lou tah tah lamkai kihou, kihou tabang hi akimu in. Lamkai le jani na lou ija tah uva chu, iti ching ching ching, iti khantou khantou lou le, ka khantouna hi avat nalai, ka chihna hi avat nalai ti vang hi, i kihet ding angai ti pen pa hi, achaina kasei doh nom inte, ka kipah behseh e, adeh in, Nu Phalin in, ken, Ailham dan a, ol ol a si koi ding ding ham kati le. Ama lamkai na mu a, mi dan a kai hom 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 hi. Tu gal ken do, sal nu kati ding ai, ai, ti do. Achaina kasei doh. Te ka kipah e, no jala lo ti ti te, cha ti ta. Houlimna aphat bancha tauvinte, tua houlimna aphat bancha ngai lapi diuvin, Chairman Saikhot Sub-Division Chief Association, Pu Kimsongkhai, ama phat tauvinte. Pu kal ta ang bang kamu ji, ni luang hung si bang e. Tuni Pathen in hin damna te hin len te kia a, Sangaikot Subdivision sunga nute hijat te nang pe khom uva, ta le nao te, gim le tol khosa louva hiche bang nang kalson tung uva, tung uva kipa thu kan gen ahi a. Tua mi bana Pathen in damna te hin pe, hanna te hin pe in. Mi hijat te nang pui khom jeh in bia Pathen thu kipa thu kan gen ahi. Tuni in kum 2 le lha 10 si le man i tuan uva a i kingai mama i u i nao, i nu i pa te, khanglai tamtah, mi manpha tah i mansuah uva a, lungkhat mangbatna i tuan uva a, hiche chiang a, tuni a, i gamsung sorkar government in i deilou, eima lungsim ngaitona lou lam tah a, lemna thu, peace agreement umlou a, hiche banga i gamsung ka kilem tau hi chi. Ngaitona teni a i gamsunga sep ding, bol lou ding, a i deite jouse bol ding a hung kisahna a. Tuni in Sangaikot Subdivision nu le pa ten jong i deisih chi i thei chiat a. Tua mite tungtawn a i gam i khuate huhna ding le eima hinkho huhna dinga hiche chiang a nute paten pan lana te tolnga louva i sep tou ding ahi chi, i bol tou ding ahi chi. Tuni in Sangaikot Subdivision Chief Association Defence Committee ahin, KWU ahin, KSO ahin, organization te hile, CSO tuamtuam ahin jong, tua mite jouse i pankhom ding chi. Akul le apoimo maban pan la ding dan a ka gen nom ahi. Proverb bung 6 tang 6na a, Messi, Johan Messi kichi a, Thadou ham a simi ahi jel a. Tua mi Messi te lamkai ajat dan le hinkho ajat dan u Proverb a mu theina um a. Amau ten tuni in lamkai leng anei u api. Api in apoimo bang banga nasep silbol, atasap ne ding, ta ding ahilouleh abu semna dinga command abol a, tua mi anoiya Messi jouse te asing asang alah a um. Tua mi jouse in thumang tah a nasep banga hi tuni in eiten jong mel le puma en louvin lamkai te jatahna toh achi bang bang na isep ahile itup ingem lo ching ding ahi. Tunin ei subdivision maimai in gam muna ding le bang dinga sep le bol thei inei hi chi na isia. Hile jong ipankhom a ahile loching ngei ding ahi. Tua jeh in tunia ikana o, ikikouna o te jouse sorkar government in media tungtawn a ahung dinga, ahung thei dinga, tua mite tungtawn a tuni in gun lei bol lou ding ichi idei te jong loching ding, loching ngei ngei ding ahi chi jong kagen ta. Tua jeh in nu le pa te maban a kituana, thumanna, pankhom lou ngal a ibol thei bangma um sela. Nang le kei igam sunga i-in ilou inga theina ding le sep le bol, bangkim jouse sum le pai, ta le nao te vana dinga nasep sil bol a lamkai thu mangcha ding koi bou kichen le kingel ahi. Hiche jan jou vangin, gen khel, kon khel tamtam man tua te, aching lou te, aching a nang sim te, te mai chi, kang ne ti yen kipa ne. Houlimna ban jong ta te. Tua houlimna ban hi manpi te uvin President Kuki Women Union Saikot man pa in la pin hiti. Hiche jou teng chun houlimna la chai jong hiti ta. Pi hon na la ha ma chu tin na kai nei. Kipa umin, Kipa thu jong isei tauvin, hijongle ken jong achom thei pen in sei gong kating. Ahin kan sei sao kha a hijongle eina ngaithem un lang. Tunia i program u alolhinna hi Kuki Women Union ho jeh jong ahi, chutin le adeh in gari eipohdoh peh uva, gari langa mo eipoh peh uva, chutin le placard ho eisem peh uva, chutin achom chom a apoimo jouse a defense ho le ilamkai hon eibolpeh jeh uva tunia hi i program u hi lolhing ahi ti kaga seidoh masa nom in, amaho chunga kipa vetsahnan i khut u khatvei cheh ga beng masa kit u te. Tunin nute ho itobang kigong jong leu hen, gari eipo diu umlou a, lhum keiya ikihol diu, ikihol lhum diu, ival lhum diu ahi. Hijeh a chu, tunia hi amaho jal a, hitobanga hi, nute ho jong minphatna peuvin, chuteng le nute hon jong amaho minphatna ipeuvin ahi. Hitia ikidongto uva ahile, itin ama jongle igamsung uva Meitei ho hung lut pontin, lei jong kisem pontin, nahbeh jong cheng pontin, tangjing jong cheng lou ding ahi. Ai. Kipa umin, President KWU a kona hon chu ngai tauve, tuin houlimna ani chan dingin President Kuki Student Organization, Pu Lawmsangthang ahi te. Ka kipah e, tuni nikho Pathen damna eipeh uva, Lamina rally thupi tah bol thei a ium jeh uvin Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chukit le tunia nute ho, pate ho pasal lang in asei a te, nute ho hi atoh a them nahi jeh uvin, nute ho jouse chunga ka kipana sangpen pen nangho chunga kahin pe ahi. Chukit le tunia inam lamkai ho hi, eiho lamkai ho hi, chukit le asunga um hen lang, apolam a um ho chan gei jong, tuni rally lolhing tah a igamsung uva mite ho nabol jong peh uva eiho Sangaikot Sub-Division a um khalou tiu te. Tuni government in eihin chodoh khom khom uvin, ibol thei uva itobang loupi tah ibol jeh uvin, nangho jouse chunga kipa thu Pathen min in kahin sei ahi. Politics thu sei ding hihen lang, gamsung gam le go thu sei ding hile, ipi kisei thei ding ham na, lamkai lentah tah inei jun. Hijongle, tuni hi, lamkai pau, conduct pau, eiho, iumna mun hi, houin ahi, ati toh kilhon a chun. Pathen thu toh kilhon in chakhat chang hi kasei nom in, hou lamkai ho um ding ahin, kalungthim a um hi ipi ham tia ahile, David in Goliath atha dan chu kalungthim a hin um jing e. David chun Goliath tha chu asoh kei in, ahivangin David chu itobang mi ham ti chu kikhol behseh lou ahi. Goliath atha a chu. Goliath atha a chun David chu CSO a jong apang pon, volunteer a jong apang pon, ahilou le nam lamkai a jong apang pon, imacha apang lou ahi. Kelngoi ching maimai ahi, koiman jong amanse ahipoi, ahivangin Goliath chun Pathen mite chu noise tah a hou chu amu ajah ahi. Hiche laitah chun lengpa jong atija in, thalchoi ho jong atija tauvin, ahilou le gamsunga lamkai jouse chu atija uvin, kot kikam khum uva in a kimu soh kei u ahitai. Ahivanga chu David chapangpa, kelngoi chingpa chu, chea mi jousen akichat pau chu, Pathen mina agatha ahi. Hiche ibola kasei ham tia ahile, lamkai ho sese hi ingansei uva ahile, kot kikam khum thei ahiuve. Ahilou le thalchoi ho sese ingansei uva ahile, hinlou thei ahi. Hijeh a chu tunia hi Pathen in amin koi tah a um, Sangaikot Sub-Division nute, pate, Sangaikot Sub-Division mite ho hi amanchah nom e ti ilungthim cheh uva ikikoi diu kadeisah e. Kijotna um phat jongle, eiho langa gari Ijakai hin thil dang hita, ahilou mipi jong ijakai thil dang hita kati lai tah hi. Eiho hi David banga hi, i kipan doh uva, government chu achalpang tah i sei diu ahi ti hi, mipi ho koma kasei nom in tin, achaina dinga, Gideon, galhangpa hi, ipi asei ham, amite koma, lhasam jeng jongleu hen lha poute. Adih imu theina ding un ati na. Houbung la jong sel ding in. Ani sin del jing iti ve, ti kichol louvin ani sin del jing iti ve. Lhasam jeng jongleu lha poute ti. Tunin ka nam mipi te jong kati nom poi, Sangaikot Sub-Division a um, ka gam Sangaikot Sub-Division a um nu le pa te mipi ho jousen, lhasam, i nam hi lhasam jeng jongleu lha poi tiuvin, del jing tiuvin, ani sin machon jing tiuvin, Pathen minin, i gam le i nam uva dingin pan la jing tiuve ti hi, ka phat chaina kasei tin, sei tin le kingaidam tiuve. KSO President pa kona houlimna achoi tauvin, tuhin kipa Hello. Phat masatah in tuni walking ho hi ana kigol in chun kiphalam chu um tho hi. Eiho nam mite ho hi na hi kihe soh diu hin program kigo banga chu tabanga hi hung sohdoh ding ham ti chu ana kilunggim lai ahi. Pathen lungset in, i gam uva hin, gel sangin, i nam u, i gam u, i ngailu uvin, tunin nute tampi hung khom thei uvin, kimho hi i nei thei cheh uvin, amasa in, damna ahi, hinna ahi, mantam tah eipeh uva Pathen kahin thangvah masa ahi. December in jong chun tabel, tua kona chu lungsim a hi, boina nukhah pen chu December tarik 24 ni chun jong chun, lamkai ho, ka chom pi chu, boi kitin kana boi uvin. Tangjeng ho, a in mun kiti pau ho, kana nodoh uve. Hiti ho tabanga kiboi jing lai chu, December season chu ihet uvin na. Lamka lang i che le, anisea Advent Christmas, Geljang la, Green Hills la, kilam lam ding. Eiho umchan, eiho, ilai umchan, eiho, chun igel a hile, kitoh thei poi. Hiche chun, eiho, Sangaikot Sub-Division mipite ho, nang kei kiti umlou ahi, lamkai ho, hung ding ho jouse jong request in bol to soh kei uvin, cho jouse jong hi, i gel ho hi uvin. Thusei thim, kiti tah tah na, miching, pastor ho hi, chule social activist ho hi, thusei thim tah tah in, eiho umchan ho hi, asei phat le, kigeldoh a, kisem phat sang a hi, toh nai lah na, hinkho khat hi nei. Tua, khatvei lah chun, WhatsApp status ho, Facebook reels ho lah chu, pastor pakhat in, eiho nampi umchan dinmun, ahilou le i umdan khat asei. Kukite chu, ipi ti ham, gal um le hou na, na, Pakai, Pakai ti, i tao tao. Kukite ban hung bol ahi na, thilse aphalou i bol ding jouse chu, i lungbol lei lei kibe ti chu na. Masanga, ei neo lai ka ma la lo na kisei, houin a i che le kitao, houin kot. Ipi ham, hi nga Pathen i houna pa chu houin kot kal hah lou a i kihou jong le, kisem phat sang a chu nuijat nai nei. Hiche chu, hi dan hi kati hi na, eiho gam sunga hi. Eiho gam sunga cheng mite hon Pathen lungsetna vanga hi, i gam u hi kihuhdoh ahi ti hi, i sumil lou a, Pathen hi, a bonai diu, i gam u hi, ahung lhung ding phat a jong hi, Pathen in i ve doh pi na teitei diuva, nute ho, pate ho, gamsung mite ho hi, i umna cheh uva hi pan i lah diu hi, ka tep nom ahi ve, mi toh kila dinga jong, i lhahsam dan u i kihet soh kei u, ahivanga Pathen lungsetna hi, i din din nalai u hin na. Pathen lungset a Makhao area frontline hi jong le, Makhao area mipi ten jong, ka in ati uva, ka lou ati uva, ka hou in ati uva, keiho ati thei nalai jeh u jong, Pathen thangvah u tin, Pathen henga hatah tah u tin, leiset a um chun na, kivaihomna hi, defense lam a hi, organization lam hi, education lam hi, hoilai hi jong subdivision kivaihomna chu, tua vai, kisei thei u le, tua toh a lam pang u te, kipa thusei ding jong le, i gamsung dinmun ho themkhat ken jong, ka pu na, ahilou le, ka sei nom themkhat, ka hin sei sao tai, tu chunga, Hailemphai VA ho hi, houbung ho hi, hilai mun jong hi mipi lamjui la hi nei ni, ni jong sa ta, chia, genthei tah a i hung diu. Ahile, hoilai khat a chu open a, mun ong khat a kihou uva, ground khat, lamphang khat a i ding uva, hitia hi lamkai uva chu sei nom tin na. I sai tu chu, ha kisa jeh a chu chulai mun hi la kithum ahin, a kithum dungjuiyin amahon jong, tia, dam lou dia chu, yes. Tia hi i phal kit u ahin, chule amaho VA chair ho kimangin, laiya, man thei, um jouse chu kimangin ahile, amahon, hitabanga hi, mun i phal kit jeh uvin jong, Lailenphai committee te, houbung mite, haosate, amaho jouse chunga kipa thu kahin sei. Chule, tuni hin, organization langa kona chu, amaho transportation dinga, transportation mopo dinga ana kingansei u chu amahon jong, Selto te, Serong Leingoi Truck Owners Association te ho, ahin kijahpi dungjui uva hi amaho kona jong hi gari themkhat imu jeh uvin, Selto te chunga jong kipa thu kahin sei. Seikhel, seival um le kingaidam utin, mipi ho, achung cheh uva kakipah uve. Hitia hi pangkhom jing dinga hi, i kigon jing diu hi, ti toh kahin tem nom uvin, i che kin kichai le, i ni jot diu hitai, damsel a, in mun chan Pathen in malampi uvin tin, in chen khosa, ipi lam hijongle Pathen phattheina boh soh tauvin. Ipate ho, kum kha lam hi ti tante, tuni, kum in sim nauva, program a dinga, amin chunga, ana kimin pha ho. Lolhinna, lolhing tah a, hilai, kum panpi ho jouse chunga kipa thu kakiphong in. Chule, Kuki Women Union, Sangaikot, Makhao area, Union Bel Fema Organization, hiche, chule, TMY ho, ani pai, ani pop te ho, arrangement hi ho chunga kipa thu kakiphong in, chule, gamsunga student organization, KSO ho chunga kipa thu kakiphong in, tuni, mipi neh le don, eigon pi uva, Defense Committee ho chunga jong kipa thu kakiphong in. Hichan chu kipa thu phong nau hi ahi na, seipeh nom chomcha kanei jin. Alunggil uva chomcha gel uvin lang. I nam sung uva hi, mi hi, ahilou le social media a i lut na hi, kipa louna, i kitoh louna thu hi ahahsa. Ahinla ken kamu dan in, Saikot subdivision hi ka kipat tina pat hi. Kilungtoh tah in pan uvin. Akilungtoh pen, campaign ahi. Hijeh chun kakiletsahpi ma ma. Kasei doh nom pen chu, kingai inting, hat inting tia ahile, i kibahna hahsa. Kibah louna hi, i kama ha potsah lou ding, i khut a jong ha tai lou ding. I kibahna ho, nang le kei, incheng hi chom chom kihi, phung le chang chom chom kihi, Meitei mante hijongle, ahinla, i kibahna tampi um ho jong hi hahsa intin, hileu hen, i gamsung uva khantouna machal le kithotouna um inte, ti chu, keima koma kahin tin ahi henlang, tuhin, tunia, hiche program a kona kilhang ding val tah a, i nampi tah uva, Noljol, houbung lamkai, ma pa, pu ta te. Mipi bonchan ding kati ve. Ani ni na ta ni. Achomcha lamkai ho konin houlimna le pilhunna thu kaja ding, lou ding pa nangma kathangvah uve. Pakai, mi hijat pi hi lungna a, hitia chun, chun pu ke le va, hinkho ka man uva, ka nam genthei nau le, ka gamsung boina ho hi ka pohnat jeh uva, hung kikhom a. Hitia chu lamjotna kahin nei uve. O Pakai, hiche a jong nangman nei panpi uva, nei lolhinsah diuvin, nei henga kipa thu kahin phong uve. Loupina le jana nangma kahin peuvin, nangma ka chung uva hung kichoi anin lang, loupina le jana nangma hung changin lang. Lungsetna le hepi kotona, na mite nei hin chan diuvin kahin ngen ahi. Pakai hing Pathen, tuhin nangma puihoina jal in ka phatna u hi, boina imacha peihel in ka chai tauvin, tua hiche lai muna kona hi, chom chom a kona hung kahi jeh in khendoh ding kahi tauvin. In lam cheh ka jotna diuva nangma lhagao in khat cheh nei puiuvin lang. Lamkal a kisuhmona le hahsatna ding, gentheina ding, hitia chu, boina ding ho toh nei chom khan uvin. Hitia ka gamsung uva hi ka pankhom jing uva, lungkhat thakhat na, ka lamkai te ho thu ka ngai jing uva, kilungkhat tah a, gam le nam ka huh theina diuvin, nei panpi diuvin, tu ka kikhen ding kon uvin, nei huhhingpu, ka Pakai u Jesu Christa mina ka hung tao uve ahi. Amen. Kipa umtah in, tuni date 23, alha lha 2, kum 2026, Monday nikho, Sangaikot Sub-Division sunga ngailut umtah, jam tah nute ho panlahna jalin mass rally protest chu lolhing tah in gimnei tah in akichai tan. Kipah lheh jenge. Gamsung namsunga, lhangsunga boina jat chom chom um jongle hin dalha a, nam gentheina, pohnatna jal a hung kalsong ngailut umtah nute ho jouse, nachung cheh uva Mins Kuki Zalengam Vlog in kipa thu kahin seiyin. Mabana jong kilungkhat nau jal a hi nampi lungtup molsona colony hung soh tei ding ahi ti hi tuni nikhon imit tauvin imu uvin, ikipah uvin. Vaikhu kitung leu, leiset chim gol uvin, lampi let louvin, kijotna inei uvin. Hiti kilhon chun kei jong in lang kache tan. Ka gari koi ni gamla behseh jeh a chu, lai ka kenga kahung ahi. Ipi chu hile tuni kho dinga video hin semnau hichan chung hintin. Patna patna chaina chan gei pohnatna le ngailutna neitah a hin ve ho jouse chunga Mins Kuki Zalengam Vlog in nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Aban video phat le damsel in kimuto kit taute, ka ngailut ka nam mite ho.